Ол курдук, Хаҥалас улууһун эдэр эрчимнээх ыччатын лидерэ Айсен Федоров уонна Хаҥалас улууһун физическэй культура уонна спорт управлениетын салайааччыта Юрий Никифоров. Юрий Айсен дьэ үтүө харсыарданнан, оннуттан бу Азия оҕолорун чэрчитинэн бу Хаҥалас улууһугар Тур де Хангалас диэн веломарафон тэрийээри сылдьаҕыт. Дьэ бу туһунан баһаалыста ирэ-хоро кэпсээҥ эрэ биһи көрөөччүлэрбитигэр. Сыала-соруга тугуй, бу идеята хантан кэлбитэй? Бу веломарафон, онтон биһиэхэ эрдэ велопробег баар этэ. Кыайыы сылыгар аналлаах осыанан Покровскайтан Дьокуускайга диэри сылын ахсытын ыытыллар ахсыс майга күрэхтэһии буолар. Ол чэрчитинэн бу федерациялары кытта үлэлэһэн бу биэлик көрүҥүн Хаҥаласка хайыннарар туһунан кэпсэппиппит. Онно былырыын календарный планга киирбэтэх этэ. Ол иһин бу Тур да Хаҥалас былырыын ыытыллыбыта бэйэбит күүспүтүнэн. Онтон быйыл бу Саха сирин республикатын федерациятын биэлик киэнин онно календарный планга киирэммит икки күрэхтэһиини ыыттыбыт. Бастакытын кросс-кантри диэҥҥэ ыыттыбыт. Онтон бу быйыл веломарафон Хаҥаласка Тур да Хаҥалас ыыттыбыт. Оту идеята Айсек кэлин оччотугар. Аспыт сылга толкуйдаабыппыт бу тоҕо тур диэн Хаҥалас Тур де Хаҥалас диэн ааттаабыппыт ыйда көрөөччүлэр интэриэһиргииллэр буолуо. Холобур мен бу бастакы Саха сиригэр кыттыбытым. Онно раз бизнес-инструктордар биитин үөрэппиттэрэ. Онон бу тэрээһин күрэхтэһии аата хадары оригинальный ураты буолуохтаах диэн кэпсээбиттэрэ. Онно холобур бу саҥа саҕаламмыт буоллаҕына атын брендовай уже улахан тэрээһиҥҥэ хадары ассоциацияны киллэриэхтээх диэбит курдук. Ону холобур бу истибит истибит баар истибиккит буолуо бу Тур де Франс соторутааты бүппүтэ. Ону сразу өйдөнө курдук Тур де Франс, Тур де Хаҥалас веломарафон. Ото дьэ марафоҥҥут хаһан хантан буоларый? Марафоммут 16 чыһылаҕа бу Хаҥалас улууһун границатыгар баар бэйэбит хотой хотойбутуттан куллатыттан онтон саҕаланыаҕа онтон онно бэйэтигэр автобус баар буолуо ол онно медиктарбыт игин бары баар буолуохтара оннотон ГАИ сопровождениелаах эбиһээт онтон ГАИларбыт сопровождениета в основном федеральный уонна республиканскай трасса буолуоҕа бу барта аҥардат бу республиканскай трассанан эрэ буолбакка эрэ асфальтынан эрэ буолбакка эрэ буор суолунан эмиэ буолуоҕа. Эргэ Покровскай трагынан. Эргэ Покровскай трагынан. Бу Төхтүргэ диэри трассанан барыахтара, онтон Төхтүртэн Уулаах Ааҥҥа диэри эргэ суолунан барыахтара. Онтон буор суолга билэргэ курдук сопровождение барда барта быыл буолуо. Ол иһин оттон сопровождениены оҥороммут аҥардас биэликтээхтэр бээлэрэ барыахтара. Онтон Түмүктээн оччотугар бу күрүлүүргэ тиийиэхтээхтэр буолла. Түмүктээн күрүлүүргэ тиийиэхтээхтэр. Оннуттан хамай улахан тохпут өрүс сытар буолла. Өрүһү паромунан оҥордулар. Дьэ кимнээх кытталлар бу марафоҥҥа? Бу марафоҥҥа үксүлэри кытталлар. Онтон основной упорбутун биһиги улахан дьоҥҥо оҥордубут. Ол эбэтэр положение ыллыбытын кырдык юниордар, улахан дьон. Онтон кыргыттарга отдельно бээлэр эрэ кыргыттар дига ограничение бу араарбатыбыт сылларынан кыргыттар бээлэрэ качакаттан стартыахтара. Онтон эр дьон үксүлэрэ бу куллатыттан стартылар. Ветераннарыт. Ветераннарыт. Ото чулан бу тоҕо маршруту таллыгыт бу куллатыттан күрүлүүргэ дылы. Онтон бэҕэр билэргэ курдук Хаҥалас улууһа айылҕата үчүгэй, биһи бэйэбит ытык сирдэрбит өрбөхтөр. Бай историялаах улуус. Бай историялаах улуус. Ол иһин онтон бу Осенан чөл олоҕу, бу туризмы хайыннарааһын, эти политиката барбыта ыраатта. Онон бу күрэхтэһээччилэр даҕаны бэйэлэрин көрөллөрүн, бу аҥардас биир эрэ трасса буолбакка эрэ бу Саха сирин айылҕатын көрдүннэр уонна чөл олоххо тардыһан бу айылҕаны харыстабыл игин диэн уопсай барыта биир сыалынан ол хайысхатынан барар. Бэйэлэрэ көрөннөр хайдаҕын бу биһи дойдуга хайдах кыраһыабайын көрдүннэр диэн. Оттон билигин ити кыттааччылартан туох ирдэнэрий? Кыттааччылар эбиһээт бу биллэрин курдук обязательный норматив бар. Ол онон кинилэр страховкаларын обязательно ылыахтаахтар. Иккиһинэн бу бараары тураннар эрдэ быраастарга бу биһиги доруобайбыт бу күрэхтэһиигэ кыттар кыахтаахпыт диэн эбиһээт допуск ылыахтаахтар. Ол справка диэн. Справка. Онтон допуск, онтон справка диэххэ. Онно ол справкалаах эбиһээт кэлиэхтээхтэр. Бу онно заявканы оҥоһуллан судейскай коллегияҕа ылыахтаахтар. Онно судейскай коллегия бар буолар. Кинилэр бээлэрэ бу отдельно бу кимнээх киирэллэр, бу уолар холобура хөп түбэһэллэр диэн бээлэрэ арыталлар онно. Онтон бу холобура кыттааччыларга билэһипиэттэн хаччахтааһын баар да холобура любительскай диэн баар, спортивный диэн баар. Отон хааччахтааһын суох, хэп. Ол гынан баран бу бараргар эн бэйэҕэр комфортнай условияны лаһатыр былаан дии. Бу төһөннөн эн боростуой биэликтээххин оччонон бараргар ыарахан буоллаайы. Ол иһин бу кыттааччылар үксүлэрэ бу манныкка сылдьар уолаттар, онно эрдэттэн бу биирдэ бардахтарына иккистээн этэргэ ыллаттараллар, онно ити направлениенан баран иһэллэр. Ол иһин бээлэригэр бээлэрэ биэлик иинэ таһаналлар. Онтукалара холобура төһөннөн этэргэ дылы хаҥа уонна көрүҥнэрэ хаҥа буллаҕына оччонон бараллара үчүгэй буолар. Грунтовой суоллаах буолан МБТ велосипедтаах кэлиэхтэринэн. Кэлиэхтэринэн. Бу көрөөччүбүт кыттыһар уна ыйыппыт. Хайаапкалары билин ылаҕыт то уонна мен 10 саастаах олоохпун онтуйбун илдьэ барыахпын сөп дуо диэбит. Хайаапканы ылабыт. Онтон положениеннан юниордар диэн кыра оҕолор диэн буотах. Ол гынан баран улахан маннык ограничение суох кинилэргэ эбиһээт бу төрөппүттэрин эппиэтинэстээх киһини кытта барыан наада. Мин көрөбүнэн. Төрөппүт эппиэтинэскалар буллаҕына дьэр. Төрөппүт эппиэтинэскалар буллаҕына уонна эбэтэр оттон преподаватель игин холобура тренер игин баар буолар. Ол гынан бар кинилэргэ күрэхтэһии суох. Күрэхтэһии именно юниордар диэн положение. Хайапканы билин ылар буоллаххыт. Билин ылабыт аха. Төһө киһи биэрдэ билин хайапка? Ото 33. Отучча хайапка баар. Ити олохтоохтор буолар дуу, ким баар кыттын хөп? Ким баҕар. Открытай. Аһаҕас дьэ. Онтон бу туох условия тэрилиннэ диэн, бу манна ти медик бар диэтин, ГАИ бар диэтийдэ. Онтон ити холобура ити культурный программата иҥин хайдах быһылаах барыаҕай? Онно бу халлаан туруга иҥин. Онтон халлааны ким даҕаны бу хатан акаастаспат этэргэ дылы. Халлааммыт хайдах да буоллун бу былааҥҥа киирдэ, былаанынан барыаҕа. Онтон культурный программата барыта күрүлүүргэ буолуоҕа. Онтон күрүлүүргэ тиийдэхтэринэ оттон обязательно закрытие уонна награждение буолар барыта. Оны туох сурук туттарар буоллахха бу Обязательно. Дьону түмүккэ биһи көрөөччүлэрбитигэр туу барыы тигини. Бэт кылгастык. Мин матан барларын ыҥырабын чөл олоҕу тутуһарга бу нууччалыы тахана активный отдых именно бэйэҕит көрөҥҥүт айылҕаҕа таххан сынньанан уонна то айылҕабытын харыстаан сылдьаргытыгар. Чөл олоҕу тутуһуҥ диye. Те күндү ыалдьыттар бүгүн хастар дэрдэһи тылдьыт буолан кэлэн бэрт туһалаах иһитиннэригэ тиһин махтанабын. Онон бу марафон бэр ситиһилээхтик астан, оны үтүө көскө кулуйан салҕанан бары диэн эрэнэбит.